Good morning, ndikukhulupirira zino mwadzuka bwino kumene muliko. Nkhani yathu yoyamba lero makamaka ndi ya Sylvester Namiwa. Tikupitirizabe kupatsana ma update. Zikuoneka ngati lero mwinatu akhoza kutulutsidwa pa belo. Tukamba izi motani chifukwa amuchotsa kumaula kumfikitsa ndekutitu kuja ku high court komwe kuli zochitika kumeneko. Zochitika zake nzotani tingokambabe mwa likapu kenako tipatsanenso ndekuti zomwe zochitika leroli. Ngati kalikapu chabe masiku apitawo Sylvester Namiwa anapezeka zonena kuti anayamba kudwala ali kumaula kuja. Anayamba ku crash ndithudi. Zikuoneka kuti zinali za serious chifukwa chonena kuti anathamangira naye ku chipatala cha African Bible College kulilongwe komweko. Atakafika kumeneko expectation inali yonena kuti munthu yakafika kunoko ndizoti bwina angolandira ndekuti mathandizo ku chipatala kuno akatero azibwereranso ndekuti kumaula azikapitiriza kumakamwera mwina mankhwala ake kumeneko, koma achipatala ataona mmene analili zinali za serious kuti mpakana ananena kuti akufunikira apangidwe admitted, ndipo anampanga admit ndekutitu anakhala mu chipatala chimenecho kwa masiku awiri. Kenako atayamba kupeza bwino ndi mmeneno anapezeka zoti ampanga discharge automatic tikungompanga discharge pamene paja basi ndekuti apolisi anamutenga adza kundende kumapita nayenso kundende. Tikunena pano ndizoti kuti be wakhala ali kumaula kufikira ndekuti tsiku la leroli. Now, tsiku lalero zomwe zikuchitika ndi zotani? Nkhani ndionena kuti lero litu pali chiyembekezo chonena kuti jaji Zondimvula akhoza kupereka chigamulo nkhani ya belo. Kodi Sylvester Namiwa apatsidwe belo kapena ayi abwerere akakhalebe ndekuti kumaula. Ndipo pa malipoti amene atipeza ndionena kuti Sylvester Namiwayo pamodzi ndekuti ndi maloya ake ngakhalenso anthu ena ndi ena ndekuti mwina amene amayima naye afikano tsopano kutino kumeneko ku high court mama wawo, ndipo akungodikirira kuti jaji afike. Akafika choncho ndekuti akalowe mu bwalo la milandu lija akamve kuena kuti chigamulo ndi chotani. Tikamakamba za chigamulo ndi zoona kuti tinakupatsana update ja mmene ndekuti zimayendera kuti mu court muja atakumana makamaka mu chamber mmenemo kunapezeka zonena kuti akuboma anapempha kunoti ngati Sylvester Namiwa alota apatsidwe belo akwanitse ndekuti zikole zomakwana chani zomakwana 5. Choyamba akuyenera apereke ndalama yokwana 2 million, chachiwiri akuyenera ndekuti azikaonekera ku polisi pa masiku 14 ena aliwonse kamodzi, chachitatu nchonena kuti akuyenera apereke ma passport yake, chanamba 4 akuyenera apereke ndekuti mashulitezi awiri ziwezi ngati zikolebe ziwiri zono chilichonse chikhale cha 3 million. Ndipo ndekuti chomalizatu ndichonena kuti asakayankhulenso china chilichonse pa interview. Zomayankhula zotsutsana ndi boma sakapangenso zimenezo, akakangopanganso zimenezo zakhala ndekuti akumangidwanso. Ndipo zinachitika ndi chani ambali ya Sylvester Namiwa ananena kuti okay nkhani ndionena kuti zina zakhoza kakwanitsa kupatula ndekuti chani nkhani yokhayo ya 2 million fa Sylvester Namiwa ndizoti samapanga ndalama zochuluka ngati ali ndi ndalama mwina imene angathe kukwanitsa mwina ikanakhala 500,000 ndakakhala kubola nkoni. Zondimvula ananena kuti palibe vuto ndikambe kayenda lingalira bwinobwino kuti kodi chigamulo changa chizakhala zotani. Ndekuti apa tikulikira kumva chigamulo chitaperekedwe za belo kuti kodi Zondimvula ampatsa Sylvester Namiwa belo kapena mwina make samupatsa belo. Ngati amupatse belo kodi ndiye kuti beloyo ikhala ndi makondishoni ake ati avomera 2 million ija kapena apezeko zoti ayesa mwina mwake kuti atani ayitsitse kuti ikhale 500,000. Chifukwa Zondimvula ananena kuti nkhani zokhuzana ndi belo zonsezo ndekuti is at the discretion of court. Ndizona zili m'manja mwa court basi ndi amene ali ndi ufulu opereka belo kapena osapereka belo. Olo anthu atapempha zonoti belo akoti ndi amene angaona kuti belo yake ikhala yotani angazikole zake zikhala zotani kuti ayipereke kapena asayipereke. Ndi akalingalire zimenezozo ndi apapa zikuoneka ngati wamaliza kulingalira. Timveno kuti zikhala motani za Sylvester Namiwa ameneyi. As usual we always say kunena kuti stay tuned to Justin Tech Malawi, cholinga chonena kuti nkhani ngati zimenezi muzitsatire right from the beginning kumakafika so kumapeto. We just want to say something here, ndungofuna upanga comment ndekuti nkhani yokhudzana ndi
zikolezi nazi ndimene zimakhalira mwayiona ngati ndakhala ndikumaulusapo nkhani za ku khote umaona kuti no anthu amapatsidwa zikole amwene zikole zimangokhala okhe mulipire ndalama mwakuti muzikaonekera ku polisi bwetsani mapasipoti anu tipatseni ndekuti masureties maona zimakhala zimenezo kapena apo mbonizo mupange zonoti mbonizo ndekuti no nazonso ziperekenso ndalamaso kuti ngati angathawe feri zagwira mbonizo anu ni ndani anthu amene tingazakwire inuyo mukathawa ni ndani kuti mudzachite kuombolana zimangokhala mwazonso komana apapa ndaona condition ina yake yomwe ino ndi anyuwani akunena kuti no Sylvester Namiwa asakayankhulenso ndekuti no pa interview ina iyo asakayankhulenso zimene amayankhula zija ayi akangokhala zete basi kutseka pakamwa magayi I thought about this kunena kuti no in as much as ndekuti no mwina kufuna mpewetse kuti adzamaphwanye malamulo komanso ndekuti palinso ndekuti no ka atakiri kumbali ya freedom of speech kuti munthu asamathe kuyankhulanso fa ngati amutseka pakamwa ndekuti sakwena azibweranso taziyankhula kaya ma press briefing kaya ndekuti kuli zokhuzana kaya ndechani kaya kwafoyera zina zake asayankhule and this guy wakhala kuyimira ngakhale nkhani zija za magena kamati akuang'onga kaya chakwena kwake kubalaka uku nkhani za cement za factory inake opanga cement kumene kuja ma composition yawo anapita kukayimira kuyankhulirapo nkhani zokhuzana ndi press kani ndeli limited kujeni kuja chakulowa shire uku chikampani chicha chinkape zikuti no zimazi zonyasa zaje za makemiko oyipa zinkakapha mbewu kumadutsa mmakomo mpaka anthu kumadwala nazo ankayankhula zinthu ngazeja so apapa kodi no akutanthauza zona afuna amutseke pakamwa kuti asamayankhulenso and iyeyo anali ngatibe voice imene imatha yankhulete understand ngati fans yambiri nde fans yambiri makamaka masapota a TV anakamba zono ti izi zinthu zodoti zikuchitika bwino Namiwa alangike koma this Namiwa guy ina zimatha zimene tikufuna tiwale Namiwa uyu ndi amenenso analinso busy so ndekuti kupereka pressure sometime manager kuipatsa pressure MCP which means akamayankhula kaya we don't know kuti no motivation yake ndi yotani kumenyera ufulu wamba kamenyera ufulu chabe kapena mwina make ali ndi ma ijeni nake ma goals ena komano so far zomwe watiwonesa ndi zonoti no posatengera chipani iye akuima zimene amakhopera zonoti ineyo ndomenyera ufulu akuyankhulabe kani soyankhulaza akuyankhulabe so si ngatibe atake to democracy this one chifukwa runde kuti nakana mpasa mwina anepeke zikole zonoti okay pitani mukamakayankhula mukakhale ndi sensitive muzikaona kuona kuti kodi ndikuyankhula sizingandigwetsere mavuto fanta imene ndikukamba zonena kuti pomatha miyezi iwiri president vice president akhala tenga president ndikutanthauza chani ndikuti ndidziwa zina zake kapena kuti mwina make pakhala ndekuti kajeni kena kake madongosolo ena ake omubodura president zinungatisezo kapena president apanga chipo zinungatisezo zikhoza kundika mavuto umangoona kuti nene ndiziyankhula motani zinthu zangazi I think apa ndadumpha malire apa sinapange bwino ndekuti mwina sanakatha kungompasa condition yonena kuti no amwene pitani muli ndi ufulu wokayankhulete democracy mapasa ufulu wokayankhulete komano democracy yomwe sema inoti ukamayankhula zikhaso ndicha ndi udindo chifukwa ukayankhulaso zonyasitsa anthu ena zomwe zingatende kuti zophwanya malamulo ube ziko zoti umangidwa nazo mwayiona ndekuti no mukadzamangidwaso sizoti mudzakhala basi nkumano raya akundimanga pa zifukwa zotani chifukwa cha kamwa yanu mukayang'ane kamwa yanuyo kuti kodino ndi ziti zimene ungathe kuyankhula ndi ungaziyankhule motani kuti mwina mwake zisakuyike m'mavuto kodi mwina sanakatha kumpasa condition ngati imene whatever magaya akukhotha kuziwa zimene akuchita and at the end of the day feridikira ndekuti nokoti kubwera zotani kumeneko tanena kale ndeko ndikhala ndikupatsani nkhani leloli akuti